Je vais vous raconter aujourd'hui une histoire d'amour. Avez-vous remarqué que les histoires d'amour se retrouvent dans toutes les cultures et ceci n'échappe pas à la culture amérindienne? Je vais vous raconter un conte Lakota. Les histoires d'amour sont aussi beaucoup illustrées par la musique country et c'est un vrai plaisir de retrouver ce sentiment qui peut être si pur, mais qui demande aussi quelques efforts. Le chant des flûtes. Cela faisait bien des nuits que Petit Loup ne dormait plus. Il était amoureux d'une jeune fille d'un autre clan qu'il avait aperçue alors qu'elle faisait boire son poney à la rivière. Jamais il n'avait vu de jeune fille aussi belle, aussi gracieuse. Il lui semblait même qu'elle lui avait souri. Petit Loup savait qu'il allait bientôt la revoir lors du rassemblement des tribus, au beau jour du printemps. Il lui fallait trouver un cadeau digne de pareille beauté, un cadeau qui lui permettrait de lui parler et peut-être même d'emporter son cœur. Petit Loup alla trouver sa grand-mère, qui était toujours de bons conseils. Il lui demanda de lui broder une belle tunique, avec des piquants de porc-épic, comme elle savait si bien le faire. Mais sa grand-mère le rabroua. Ce n'est pas ainsi qu'on fait un beau cadeau d'amour, un vrai cadeau d'amour. D'ailleurs, elle avait raison, ce n'était pas elle qui était amoureuse. Elle lui donna donc du pemmican pour plusieurs jours. C'est un mélange de viande séchée réduite en poudre, de baies et de graisse. Le pemmican se conserve très longtemps. Elle l'engagea à partir seule dans la forêt. Toute la nature commençait à se réveiller du froid de l'hiver. Sans doute y trouverait-il matière à réflexion pour son cadeau. Petit Loup quitta le camp dès que les premiers rayons de soleil surgirent à l'horizon. Or, à peine entré dans la forêt, il aperçut un élan. Pour les Indiens des plaines, l'élan est un des symboles de l'amour. Il voulut le chasser, mais l'élan se tenait toujours à bonne distance de ses flèches et il l'entraîna de plus en plus loin sous le couvert des arbres. À la nuit tombée, Petit Loup se rendit compte qu'il était bel et bien perdu et que l'élan avait disparu. Il s'enroula dans sa couverture, appuya son corps contre un arbre et mangea un peu du pemmican que sa grand-mère lui avait donné. La nuit recouvrit alors la forêt avec son cortège étrange de bruits de toutes sortes. Cris d'animaux, craquements de branches, souffle du vent. Mais au milieu de ces 1000 rumeurs nocturnes, Petit Loup entendit comme une plainte mystérieuse. Il dressa l'oreille, ferma les yeux et suivit dans sa tête cette mélodie envoûtante qui par moments s'évanouissait puis reprenait de plus belle. À tant fermer les yeux, Petit Loup s'endormit. Pourtant, dans son sommeil, il continua à entendre encore et encore ce chant plaintif qui ressemblait à son amour, car il en avait la douceur et la force. Soudain, au beau milieu de son rêve, Wanyuka, le pivert à tête rouge, se dressa devant lui. Et c'était lui qui chantait. Dans son chant, Wanyuka disait « Tu aimes ma musique, alors suis-moi et je te l'apprendrai. » Il répéta cette phrase à plusieurs reprises, si bien qu'à son réveil, Petit Loup répéta du bout des lèvres « Suis-moi et je te l'apprendrai. » Il ouvrit les yeux et le pivert était là sur une branche juste au-dessus de sa tête. Mais Wanyuka fit comme l'élan. Il s'envola vers un autre arbre, puis vers un autre et un autre encore. Petit Loup le suivit. Il suivit sa petite crête rouge qui apparaissait et disparaissait au milieu des feuillages.
Ils arrivèrent ainsi jusqu'à une clairière dans laquelle se dressait un grand cèdre. Vaknouka se mit alors à piquer à coups redoublés une branche morte de l'arbre. Un souffle de vent se leva, et la mystérieuse musique résonna dans la clairière. Petit Loup comprit. Il comprit que cette musique venait du vent qui sifflait dans la branche creuse. Il se dit alors que cette musique serait le plus beau cadeau pour celle qu'il aimait. Aussi, après en avoir demandé la permission à l'arbre, il coupa les morceaux de branche et l'emporta avec lui. Mais il partit en oubliant de saluer Vaknouka, le pivert, qui s'envoula en lui frôlant la chevelure. Petit Loup retourna chez les siens. Hélas, une fois rentré dans son tipi, il eut beau souffler et souffler dans la branche, aucun son ne sortit. Il raconta sa mésaventure à sa grand-mère, et celle-ci l'engagea à ne pas se décourager. « Ne sois pas impatient, mon petit. Sans doute ton apprentissage n'est pas terminé. Va-t'en jeûner au sommet de la colline comme les guerriers qui recherchent une vision. » Petit Loup avait foi en sa grand-mère, car il la savait un peu chamane. Dès l'aube, il prit sa branche de cèdre et partit vers les collines. Il s'y creusa une fosse où il s'accroupit immobile. Il y resta tout le soir sans boire ni manger. La nuit vint, et Petit Loup ne bougea pas, car il continuait à implorer une vision qui lui dirait comment faire chanter la branche. Puis un autre jour passa, et un autre jour encore. Petit Loup implora les esprits des ancêtres, de l'élan, du pivert et de tous les oiseaux qui ont un si beau chant. Ce n'est qu'au 4e jour, alors que ses forces et sa conscience l'avaient abandonné, que Vaknouka lui apparut à nouveau. Le pivert se dressa immense devant lui et se changea en homme, un homme à la crête rouge qui lui enseigna comment faire d'un bout de bois un instrument qui chante. Il lui montra comment évider la branche, comment y pratiquer des trous et comment souffler dans l'embouchure. Lorsqu'il eut disparu, Petit Loup se leva et ses forces semblaient lui être revenues. Il coupa une branche de cèdre et retourna s'enfermer dans son tipi. Là, il sculpta la branche pour lui donner la forme d'un oiseau au long cou et peignit la tête de l'oiseau en rouge. Puis, il la creusa selon les indications de Vaknouka. Il y fit des trous avec le forêt, dont tous les Indiens se servent bien sûr pour percer les bois des arcs, afin d'y passer la corde. Quand il eut terminé, il fit brûler de la sauge sacrée et passa sa branche à la fumée. Ensuite, seulement, il mit les doigts sur les trous, comme il l'avait vu faire dans sa vision, et il souffla. Une musique merveilleuse s'éleva, qui envahit tout le campement. À son écoute, hommes et femmes furent irrésistiblement attirés vers son tipi. Petit Loup entendit les exclamations et les cris émerveillés de son peuple. Mais sur les conseils de sa grand-mère, il garda son secret. Son chant devait être pur pour la jeune fille qu'il aimait. Petit Loup attendit donc le grand rassemblement de printemps. Dès que le froid eut quitté la prairie, toutes les tribus se mirent en route. Elles se réunirent sur le coude d'une rivière et plusieurs jours durant la fête battit son plein. Petit Loup retrouva le tipi de celle qu'il aimait, et le soir, alors que tous étaient endormis, il alla jouer sa musique à l'entrée de sa tente. Il joua la chanson qu'il avait composée dans le secret de sa tête. La belle, qui était fille de chef, était plutôt fière. Elle n'avait pas pour habitude de répondre aux appels des garçons. Quand elle entendit ce chant d'amour, elle s'efforça de l'ignorer, mais son cœur lui disait « Écoute, écoute ». Elle se leva, tendit l'oreille et décida de se recoucher. Mais ses jambes ne l'écoutèrent pas et elle sortit de la tente enveloppée dans sa couverture. Le chant venait maintenant d'un petit bouquet d'arbres à l'écart des tipis. Sa tête lui disait « Tu es fille de chef, marche lentement ».
mais ses pieds répondaient « Cours, cours, qu'attends-tu donc ?» Et sans trop savoir comment, elle se retrouva dans les bras de Petit Loup, dont la musique l'avait ensorcelée. Sa tête lui disait « Tu es fille de chef, reste silencieuse et hautaine. » Mais sa bouche murmura « Ton chant m'a émue aux larmes. Allonge-toi près de moi dans ma couverture, et si tu le veux bien, garde-moi toujours près de toi. » Petit Loup connut donc l'amour de la jeune fille, et dès le lendemain, il apporta des cadeaux à son père, qui accepta leur union.